bishi viral update ase, aro etu video bi bishi viral ase. Etu Ishito Sumi tai kun ase koile ekta homeless manu ase, aro Sumi community para ase ekta homeless manu. To olop din age te moi ekta video saishe, etu "Homeless yet hopeful, inspiring story and struggle of Ishito Sumi" koina etu ekta title thakishe, aro etu Global Window para moi saishe. Kile mane moi Global Window la subscriber ase, permanent subscriber. Moi puila para etu tahan la channel follow kuri thake. To tate tai la story dikha tu, tai eneka struggle kora tu, tai puisa nai, nathaka manu ase, dukhiya manu ase, aro tai bishi etu plastic bottle khan hoile bi, aro etu plastic bottle khan alag alag letra khan te etu ulai ulai kena can khan hoile bi, aro etu beer can hobi ki ki la hoile bi etu ulai kena puisa tu tai eneka ulai kena tai la family khan ke aro tai eneka bhat kha lua tu khai ase. Aro tai kitaba kitaba college union khan student khan tu aro etu evangelist aro alag alag etu student khan Isor la kam kuri thaka, etu food distribute kuri thaka, tate para bi tai eneka khai kena ase. To moi etu sai kena bishi ekta NGO khan ke, alag alag society khan ke moi eneka request kuribo mon jai ase, aro government khan ke bi request kuribo mon jai ase, eneka homeless khan ke olop sai dile bishi bhal hobo. Aro bishi homeless, Naga homeless khan tu moi iman sabo na pare, hoile bi rare ekta duita tinta eneka sabo pare moi tu. Homeless khan tu hoile alag jati khan Dimapur te bishi saishe moi. Hoile moi Naga homeless khan tu moi la opinion koi ase, moi la own la thought koi ase, moi tu komti saishe de. Aro ki jane moi bi tai ke dikhishe hola, etu town area khan te bera time te. Tene moi request kuri ase the authority khan ke bi, alag alag NGO khan ke bi, aro civil society khan ke bi, Ishito Sumi ke tai ke free distribution of clothes, food, etu khan dile bishi bhal hobo niki. Kile mane moikhan ekjon ekjon ke modot kurile bhal hobo. Thaka manu khan tu nathaka manu khan ke modot kurile etu ekdom Isor bi khushi pai. Etu ne moi etu apni khan ke etu video la through para message dibo pari ase koina janai di ase. Aro video te ene mistake thakishe koile, video la through para ene kunba sentiment hurt hoishe koile, moi ke maaf kuri dibi koina request kuri ase. Thank you so much. Aro etu video tu share kuribi koina request kuri ase.